Mas Lucy kalima mga lod. Ala, upat ka riders no, dikit kayo. La, Alames. Padot. Okay, J. Perez. Mas Lucy, ala. Open beginners category mga lods. Nadia si J. Perez, Dacomos, Nadia Ivan Alames, Richard Calatrava, Mas Lucy, og si Rabago mga idol no, Nadia. Era punal kinanal. Ala, ala. J. Perez, Mas Lucy. Bar to bar. Ay! Ala. Okay, nako na Alames mga idol, follow by Dacomos. There's spot AJ Perez. Okay, Richard Calatrava, Mas Lucy, Rapagos, last spots. Okay, Alames na nako na. Followed by Padot mga idol, AJ Perez third spot. Tara. Unal kinanal. Calatrava ikaw pat. Mas Lucy kalima mga lod. Okay, direta. Wow! Ala! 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 Apit! Grabe yung waswasanay. Sinilas na pagitan mga idol, oh. Dikitan. Okay, dira, bar to bar. Ala, upat ka riders, no? Dikit kayo. Ala, Alames. Padot. Okay, J. Perez. Mas Lucy, ala. Okay, Alames ala. Okay, last spot na to, Rabago mga lods. Na, hapit na. Na. Dikit ang laban mga idol, oh. Dikit ang laban. Ala. Ay, natumba. Kinsa to natumba diha? Mas Lucy natumba mga lods. AJ Perez ikaw pat. Okay, waswasana na. Dikit kayo, Alames ang yapon. Padot, second spot. Okay, third spot na Richard Calatrava mga lods. AJ Perez. Ala, naulahin na Mas Lucy. Okay, last spot sa to si Rabago mga lods. Okay, ready on the race. Wala yapon ako usam no. Alames lang yapon ako na. Dacomos second spot, third spot Richard Calatrava, ikaw pa AJ Perez. Wow, ala, lahi na ako na mga idol. Lahi na second spot. Ako na lang po na Alames. Second spot Richard Calatrava, followed by AJ Perez. Uy! Finish na, finish na.